Jotona hambai tai sini media nobo hambai ang tini hainahai live of hainani nangkha tamni bagi himale khana sini khumpuini lotari yawnani thangai tongo nursery tai KG1 nursery was जों 3 जन atlangnai sini rules ni mote tai KG1 जों 60 जन atlangnai engke abno tei lotari yawnai sara baratao joto guardian rokno hainahai koipiro miabo जों Kamburika bazaro haipano je khnaya rokni bagui hachal rokni bagui hainahai sapiro khana sara baratao 5 tarik April Khumpuy Academy o nursery by KG1 admission ni bagui lotari yawnai tai kaisa hangkai Khumpuy hostel o tongnai rok sini cherai rok boys and girls borokno ang saklaina nayo 16 tarik ni yak ulo phaigangkai bongni seat automatic cancel ongnai 16 tarik ni bisingo norok hostel o phaibai di jotono जों jotono saimano government holiday kwrui exam paimani bagui salja salnai relax khlainani bagui nogo thangmani tabo borok mas klai tongkha re-admission bo ongjagya hostel bo phaiya hostel khoreng khorok tamsi tongo aboni bagui norok 15 tarik 16 tarik bisingo re-admission khlaidi tai hostel phaidi 15 ba 16 tarik bisingo norok hostel phaiya school phaiangkai जों businai norok tai porelai ya school जों kwbangma candidate tongo sini hostel nainai rok borokno जों dai mari sinai abono saklaimung joto guardian rok norok kam khana baidi tai joto lukurokno koyo nongni para ganda gindi rogo cherai rok Khumpuy hostel tongkhangkai ri roho baidi dakti thandi hinai holiday abo kwrui nini bondo tonda abo alada byapar ulong nai nung hostel phaigradi tai re-admission khlaipaigadi school aboni bagai belai somoisa ang tongkha cherai rok phaiani bagai obono saklainai nayo asuk sawino ang hainahai jotono khulumka hambai